Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Трос нылпиё семьяосысь нырысетӥ классэ мынӥсь пиналъёслы юрттэт сётӥськоз. Басьямъёслэсь 40 процентсэ коньдонэз элькун бюджет берыктоз. Арлы быдэ шаерын 2000 семья таӵе амалэн юрттэт басьтэ. Тросаз ёросъёсын куарусёнлы дасяськон улсын нимысьтыз акциос но радъясько. Дӥсь, пыдкутчан но гожъяськон, суредаськон арбериосты люкало. Вавож черкогуртысь Соловьёвъёслэн семьязы укмыс пиналъёс. Кыкез бадӟымъёсыз сокутэм нылпиос. Мумиоссы ужаку анай-атай интые кылё. Школае туэ витез мыно. Нырысетӥ классэ Маша сузэрзы. Каргуртысь мерлыко юрттэт сётонъя центрын трос нылпиё семья школалы вань кулэ луись арбери шедьтӥз. Я выбрала линейку, вот такой стаканчик. Вот тут я выбрала такой пенал, ручку, карандаш, кисточку, клей, вот гуашь, альбом и дневник. Таӵе бадӟым семьяен капчи ӧвӧл ке но, секыт но улӥськом шуыны уг луы, верало бадӟым нылпиосы. Покчиос ог-огзылы юртто, дэмен ужало, шудо, асьсэос ик пӧртэм юанъёсты сэрттыны валэкто. Сначала летом начинаем закупаться, чтоб не так вот за неделю, за две до школы. Всё равно за неделю, за две трудно очень собирать детей в школу. Начинаем с начала лета это всё делать. Всё равно, потому что одно дело, когда один-два ребёнка идут, а совсем другое, когда пятеро идут детей в школу. Дӥсьлы, школаын кулэ луись арбериослы мерлыко юрттэт сётонъя центре Вавожысь но, гуртъёсысь но трос семьяос вуо. Котькудӥз аслыз тупась арбери шедьтэ. Дӥськут люканы мылкыд карисьёс но шедё. Туэ, кылсярысь, гурт возёсъёс, уж бергатӥсьёс но, озьы ик ёрос центрын интыяськем «Огез банк» акцие пыриськиз. Но кулэяськон озьы ке но вань на. Пыдкук юало трос, но пыдкукмы, пыдкукез нуллыса быдто, видимо, нылпиос. Пыдкук вайисьёс ӧжыт, пыдкук ӧвӧл. Вот, пыдкук юртты луысалзы ке. Тросэз юало, потому что физкультурае пыдкук кулэ, сменной обувь кулэ, и ульчаетӥ но ветлыны пыдкук кулэ, а вот пыдкукмы ӧвӧл, юрттыны соин ум быгатӥське. Нылпиосты школалы дасянлы сӥзем акция куарусёнозь азьланьтӥськоз. Азьвыл аръёсын чакламъя, сӥзьылозь чыры-пыры арбериос но уг ни кылё, ваньмыз трос нылпиё семьяослы сётӥське. Пётр Пушкин, Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Сак луэ, пиналъёс» — таӵе нимын акци ужзэ мытӥз шаерын. Со нылпиосты сюрес вылын кышкытлыклэсь утёнэн герӟаськемын. Ужрад ГИБДД-ен но дышетонъя но наукая министерствоен валче радъяське. Инспекторъёс школа но нылпи сад дорысь сюрес выл пусъёсты, знакъёсты но светофоръёслэсь ужамзэс эскерозы. Сюрес вылын тупатэм радлыкез тӥясь быдэ вуымтэосын нимысьтыз патруль ужалоз. Нош 1-тӥ куарусёнэ нылпи садъёс но дышетсконниос котырын чаклалозы водительёсты но. Дэри ёросысь Вуж Кияк гуртын выль ФАП ӝутозы. Отчы вуылӥз элькунлэн тӧроез но та объектэз одно лэсьтоноосыз пӧлы пыртыны косӥз. Та гуртлэн улонэныз Александр Соловьёв тодматскиз интернатъёсты эскерон сямен. Одӥгез ӵапак Вуж Кияк гуртын интыяськемын, мукетыз — Маяк посёлокын. Элькун тӧролэн психоневрологической интернатъёсты эскеронъёсыз йылпумъясько. Оглом соос 12, Маяк посёлокын интыяськемез 10-тӥ луэ. Ӵапак татын пулэсь лэсьтэм берпуметӥез корпус вал, сое али сэртто. Вӧзаз сылӥсь юрт но кесямын луоз. 90 ар талэсь азьло ӝутэм юртэз выльдыны со юнме коньдонэз быдтон гинэ. Соин 60 висисьёс куарусёнэ факелэ вужозы, отысь выль корпус лэсьтӥськоз. Мукет Вуж Кияк гуртысь интернатъя юанъёс ӧвӧл. Татын интыяськем вить юртъёс пӧлысь одӥгзэ гинэ выльдыны кулэ. Но лэсьтӥськисьёс тыршо ни, соос ужано луозы медпунктын но. Александр Соловьёв гуртысь калык азьын ик герӟаськиз ФАП-ъёсты лэсьтӥсь предприятиен. Удмуртиын соос 75 луозы, кыксэ Ижкарын лэсьто ни, куинетӥез Киякын луоз. Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв ёросъёслэсь но каръёслэсь кивалтӥсьёссэс чагыр эстӥськон понна пунэмъёсты берыктон ужез кужмоятыны куриз. Та дырлы шаерысьтымы предприятиослэн уже кутэм газ понна 525 миллион манет тыронъёссы люкаськемын. Соин валче «Газпром» шаермы пусъем ужъёссэ лэсьтыны уг дырты. Арлы быдэ со улосмылы 300 миллион манет уксё висъя. Туэ гуртъёс дорозь 50 иськем газ гумыос кыскыны чакламын. Чагыр эстӥськонэз чидатэк возьмало ини Кияса ёросысь Ермолаево гурт поселениын. Отын ужъёс та арын кутскыны кулэ. Но шаермыя пунэмъёслэн быдӟалазы ӧз кулэсмы ке, гуртоос доры газ ӝегаса вуыны быгатоз. Сояз ӧре лэсьтӥм проект, экспертиза ортчим. Ну, вот, То, что республикалэн долгъёсыз вань газлы, «Газпромлы», видимо, соин «Газпром» финансировать уг кар, и вот ми ар витиськом ни, таяз аре «Газпром» шуэ, что октябре кутском лэсьтыны центральный проводэз. Вот, ведь куать деревня милям отчы соединяться кариськоз. Анай капиталэз ӵемгес куто улон-вылон интыез умоятон вылысь, ивортэ Пенси фондлэн Удмуртиысь ёзэтэз. Та ужпумлы уксёзэс сётӥзы 58,5 сюрс семьяос. Тросэз соос пӧлысь быдэсак яке корка кредитъёслэсь ог люкетсэ пытсано кариськизы. Оглом ипотекая пунэмъёссэс берыктыны 20 миллиард манет кошкиз. Тодады вайтом, анай капиталэз луэ на дышетонлы но сертификатлэн кузёезлэн вуоно пенсизэ будэтонлы кутыны. Та уксёен нылпиослы тодон-валан сётон вылысь элькунын 44 миллион манет тыр 2 сюрс пала вазиськон кутэмын. Пенсизэс будэтыны нош малпаз 20 адями гинэ. Оглом Удмуртиын тямыс ар ӵоже 82 сюрс пала анай капитал сертификат сётэмын. «Тымет». Тазьы нимаськоз куинетӥез удмурт кино. Учкисьёс сое толэзь ортчыса дунъяны быгатозы ини. Фильмез дасян уж нуиськиз Эстониын. Гудырикошкон толэзе отын Удмуртиысь сценаристъёс, режиссёръёс, актёръёс но операторъёс понна нимысьтыз лагерь ужаз. Быдэстэм ужзы 8 минут кыстӥськоз. Короткометражный фильм бере гинэ зэмос сыӵе режиссёръёс, сценаристъёс, кудъёсыз али вань Голливудын яке вообще асьме дуннеямы, соос быгатӥзы вылӥ дунъет басьтыны фильмъёсызлы. И соин тани кӧня ке короткометражный фильм сниматьтэм бере гинэ луэ сниматьтыны зэмос бадӟым фильм. Ми дышетскимы сниматьтыны, озьы мед, шуом, татчы Удмуртие лыктыса ми быгатомы асьме ужмес азьланьтыны. «Юр-яр» турслёт нош ик люказ ужась егитъёсты. Туэ со куинетӥзэ ортчиз. Пӧртэм ёросъёсысь вуэм егитъёс ӵошатскизы но шутэтскыны но вуттӥзы. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Ужась егитъёслы сӥзем «Юр-яр» турслёт элькунамы куинетӥ арзэ радъяське. Туэ егитъёсты Вотка ёросысь Болгуры гурт котырысь музъем огазеяз. Эгра ёросысь Кабачи гуртысь команда ӵошатсконэ нырысьсэ пыриське. Егитъёслэн тодон-валанъёссы та удысын сокем трос ӧвӧл ке но, мылкыдзы бурдъяськемын, кужымзы люкамын. Ми лыктӥм эмоциос басьтон понна. Трос нокытчы но ум потаське, шутэтскыны, ӵошатскыны, конечно, вормыны. Нош Завьял ёросысь выльказмасъёс понна «Юр-яр» турслётэ пыриськон ӟеч сям-йылолы пӧрмемын ини. Соос ӵошатсконын куинетӥзэ кужымзэс эскеро. Ужрад егитъёслы гинэ сӥземын ке но, командаязы пӧртэм арлыдъем адямиос. Кужым но ӝоглык пиналъёслэсь, тодон но улонэз валан арлыдоослэсь. Пиналъёс монэ ноку но уг кельто. Ми 12 кузя туэ лыктӥм. Тазьы монэ пинал калык, пинал ужась эшъёсмы чорто тросгес но пӧраськыны. Соин ик мон соосыз ноку но уг куштӥськы. Пинал калыкъёс, кызьы мылкыдэз ӝуто ведь, и соосын ӵош ноку но уд пересьмы. Вормон понна котыр ласянь висъяськоно луиз. Жюриос котькуд командалэсь удмурт шӧмобивуаксэс, визиткаоссэс, туристической кырӟанзэс но тылскемын пӧраськемзэс дунъязы. Конкурсъёс пӧлын вылез — видеороликъёс дасян. Валтӥсез нош, котькуд сямен ик, турполосаын ӝоглыкез но устолыкез возьматон. Тазалыкез юнматон сяна, милям тужгес валтӥсь целез со ужась удмурт егитъёс понна сыӵе площадка кылдытыны, кытын соос быгатозы эшъяськыны, ог-огенызы тодматскыны, кусып юнматыны. Нош таӵе форма, малпасько, со егитъёслы, конечно, тунсыко, со ӝытъёсы, шуом, костёрен кырӟан но, кыӵе ке но сыӵе пичиак экстрим но, и малпасько, та форма егитъёслы туж тупамон. Ваньзылэсь усто асьсэды возьматӥзы пельнянькоос. Эшъёс, ойдо, куинь, ньыль, ваньмы ӵош татэгес. И пельнянь, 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 пельнянь. Азьлань, азьлань. Та команда одӥг ёросын улэмезъя ӧз, эшъяськон кусыпъёсты лыдэ басьтыса огазеяськиз. Пӧлазы Шарканысь, Пичи Пургаысь но Якшур-Бӧдьяысь егитъёс. Капитанзы нош зэмос лидер Вова Вахрушев. Алигес армиысь бертӥз ке но, аслыз но мукетъёсызлы но маза уг сёты. Ми та командаен уже потам ни вал Шаркан ёросэ турслётэ, и туж ӟеч отын асьмедосты возьматыны быгатӥм, соин ик мылкыд карыса тани лыктӥмы удмурт турслётэ но. Мынам али мылкыд бурдъяськемын, удмуртъёсты адӟыса эшшо но золгес потэ, мар ке но дауртэм, ужам и тазьы тани ветлэм. «Шунды» огазеяськонлэн вань проектъёсыз пӧлысь юръяр гинэ нимысьтыз ужась егитъёслы сӥземын. Ужрад егитъёсты герӟам сяна, быдэс Вотка ёрос понна но пайдаё. Табере отын эркын омырын ужрадъёсты ортчытъяны эшшо одӥг чебер но шулдыр инты кылдоз. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, нош нунал ӵоже люкаськем иворъёсын тодматом котьку сямен ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.